Wakilishi w'abasubati kuri ase county ya Nyamira Mheshimiwa JERUSHA MOMANYI nigo bona aboririe abantu bonsi babe OMOKIA elio kwegendereria na kurenda obogima kagokwana asumo iga ho bari tukoria rero ime yo mugonchoro ase wodi ya Kemera chinga kyari gosira abagotu ko asoko ba marangeti na boigo hebyombe bya boda boda asoko ba chicheki nigate biro buna nigo hari neganga yo kwene kyabuna yamate ngo ekiniere na kwegendereria ase bono aboririe abantu bonsi be county ya Nyamira ko muamagoro yoko ba mu governor bwe county yo hekerobo chori bole bosio borache ko ba bowika kurante koikomanyenga ekero kwabeiro monto bwate nyomba. You have a responsibility entangani nelinga goikokole mero abantu bawo baragire naye kore bujore no more moinali kakikonya abantu tochake bakonyana nali turakinie binyoro gali setore egento kyabeire gekongwa matukai ogochikorro mwana nyaraba moinalia nkonywara marwa konyware nyasore naende nayore involved asenye njogo tabanga atabone ni moenya soranywa sareke gichange bese I don't care eyine tututengi ya ni rasima tumanye nganya sawa toiro responsibility yoko renda ti familia aliye setore onya toko nyora mbara batakire koni tinyasore bakonya marwa mabe bali barororo bako radicalize abana baitase njigo chikokoro bosalia kamuranje as a community tutakitobwatane tomekishwa tuarendire community ya itone community ya itekine tiganda David ni kwaba. I am here and I am going to help this Nyamira of ours. Nibona atrasing into abantu bane na ndega nonkoba throughout abantu abane bakolere gasi throughout naende ni maitengo chigonchoro muri asenye ntiyo buya bwaino na beire nkona gokole gasi emereme mwangete gocha na nitaendelea kuwafanyia hiyo kazi igo bakia bamame na nachire na barere iga kogenda muri guchibi nyoro gochigonteberia abantu rero nari twarorire omwana ori togoro chintogoro chiri no chiri na gotobalinde elinde mombwatesie kire kinyoru na mwaruo genda mutebia abantu baitu tiganda David ni kwaba. I am here and I am going to help this Nyamira of ours naende ni maitengo chigonchoro muri